بسم الله، إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ламаз иза дуй, من شعائر الإسلام, ша и деш верг бусалба хилар билгало йолуш. Шеко а йоцуш, ламаз дар иза стаг бусалба хилар билгало ю, и деш ца хилар иза бусалба ца хилар билгало санна. Ламаз дар иза стаг бусалба хилар билгало ю, и деш воцург, и ламаз деш воцург бусалба ца хилар санна. Имам ШафиӀис ма-аллара, ламаз деш верг иза бусалба ву, амма и деш воцург керста ву аьлла. Цигахь Ӏеламнехан иджмаӀ ю, иза Ибанатул Кубра жайни чохь, Ал-ИӀтикъад аьлла долу жайни чохь, иштта, Аш-ШариӀа аьлла долу жайни чохь, Ажури, иштта кхидӀа Ӏеламнаха билгалдаьккхина ду, иштта тафсирашкахь а. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху уггар хьалха, хӀунда аьлча вай далил а, бух а Къуръан чуьра схьабало безаш бу, юха суннат яра, юха Ӏеламнехан сацам а. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Нагахь санна цара тоба а дахь шайн ширкаллах, шайн керстаналлах, юха وأقاموا الصلاة, цара юха ламаз дахь, وآتوا الزكاة, цара закат лахь, فخلوا سبيلهم, тӀаккха царна неӀ марша баккха. ХӀоккхахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шиъ бехкам хӀоттош бу тоба деш волчу стаганна. Иза хила веза цкъа делахь ламаз деш, шозлагӀа делахь закат луш. Ибн МасӀудас ма-аллара кху аятан тафсира, радияллаху анху, من لم يزك لا صلاة له. Закат луш воцург, цуьнан ламаз дац къобал аьлла. Амма хӀокху меттехь вайна лууш дерг хӀун ду аьлча, ламаз. Ламаз, цу кепара Дала бехкам хӀоттош бу. Ламаз дар иза, стаг бусалба хиларан. Аьлча, цуьнан тоба кхидӀа къобал деш дац, нагахь санна и стаг ламаз деш вацахь. Амма ламаз деш валахь и стаг, цуьнан тоба къобал деш ду. Цо хӀун гойту аьлча, ламаз дар иза стаг бусалба хилар билгало хилар. Шеко яц, вай хьалха а ма-дийццара, ламаз деш волуш, юха хьуна цуьнгахь ширкал, керстанал гучудаьлча, тӀаккха-м ахь и стаг керста лорур ву. Масала, Дела воцчуьнга доьхуш ву иза, Дела воцчуьнга кхойкхуш ву иза, Дела воцчунна тӀетовжуш ву иза, я керстанахана болх беш ву иза. ТӀаккха-м и стаг ламаз деш валахь, вацахь, тӀаккха-м иза керста ву. Амма ламаз деш ву иза, амма хьуна цуьнгара керстаналла, ширкалла гуш дац. И ша ламаз деш хилара бахьана долуш и стаг ахь лара везаш ву бусалба. ХӀунда аьлча Дала хӀокху меттехь шиъ бехкам хӀоттош бу стаг бусалба хилар. Иза цо тоба до шен ширкаллах, керстаналлах. Юха وأقاموا الصلاة, ламаз до цо, وآتوا الزكاة, закат ло цо. Цундела боху Ӏеламнаха кху аятанна тафсирехь: لقد جعل الله في التوبة والصلاة والزكاة مخرجا لمن ضيقت عليه الخيرات وألقي في صفوف الآفات. Аьлча АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, тобан чохь, иштта ламаз, закат далара, иза шен неӀ барий, иза готта хиллачунна марша волуш ю. И боху хӀун ду аьлча, масала, и ша керста хилар бахьана долуша, цунна гатто хилла-кх бусалба нехан хьокъехь. Масала, бусалба наха ваьлча вуьтуш вац и керста стаг, и керста хиларна. Амма цу керста стага нагахь санна ша шен керстаналлах, ширкаллах араволу алахь, юханехь ша ламаз до алахь, закат ло алахь, и стаг Ӏадвуьтуш ву. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, и стаго ша ламаз дара, и стаг бусалба лоруш хилар. Ахь ламаз до бохий ахь, боху. ТӀаккха закат лой ахь, ло, айхьа шахӀадат далийначул тӀаьхьа. ХӀа, тӀаккха и стаг бусалба хуьлу. Аьлча من شعائر الإسلام до. Цу кепара тӀаккха вай хӀун до? Цу стаго шахӀадат даладо, тӀаккха вай олу цуьнга: хӀинца ламаз дой ахь? Цо ша ламаз до, и ламаз деш вайна гуш ву. Цо юханехь шен аьтто, шен даьхни делахь, закат луш вайна гуш ву. И стаг вай бусалба лору. ХӀунда аьлча ламаз من شعائر الإسلام хилар билгалдолу вайна. Цундела иштта, فإن تابوا, цара тоба дахь, من الكفر, керстаналлаха, юханехь وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة, юханехь ламаз дахь, закат лахь, ولا تتعرضوا لهم, тӀаккха царна дуьхьал ма довла. أي فخلوا سبيلهم, царна неӀ маьрша бита боху, فلا تتعرضوا لهم, царна дуьхьало ма е. И боху ду. Дала кхечанхьа ма-аллара: فإخوانكم في الدين. ХӀинца вай цу тӀе кхочур ду. فإخوانكم في الدين. Уьш шу вежарий бу шуна, боху Дала. Хьажал, нагахь санна ламаз деш валахь, закат луш валахь, فإخوانكم في الدين, уьш тӀаккха шу вежарий бу, уьш шу вежарий бу динехь. Дин вежарий бу уьш. Эхарт дийнахь царна хӀун кхочу, я хьуна хӀун кхочу, я вайна цхьанне хӀун кхочу, вайна-м ца хаьа, вай мича гӀур ду, вайна ца хаьа. Дала вай хӀун къобал дийр ду, вайна-м ца хаьа. Амма дуьненан хьесапехь, зохирехьа, нагахь санна, и стага ша бусалба ву аьлла шахӀадат далийнехь, и юха ламаз деш валахьа, и закат луш валахь, шен даьхни далахьа, и стаг ахь бусалба лорур ву, хьайна вевзаш вацахьа. ХӀунда аьлча ламаз иза من شعائر الإسلام ду, массо а хенахь даиманна хилла, массо а хенахь даиманна хилла. Ламаз иза массо а хенахь деш хилла ду. Массо а пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, ламаз деш хилла ду. Масала, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма аллара: «وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوآ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكما قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين». Аьлча Дала ша вахьйу йоссийра Мусага, Ӏалайхиссалам, иштта цуьнан вешин ХӀаруне а, Ӏалайхиссалам, аш лаца шайн хӀусамаш ламаз деш, уьш къиблаташ. Аьлча хӀокху меттехь лууш дерг ламаз деш хилар. Иштта «يصلي في المحراب» боху Дала, масала, Закарьях лаьцна, Ӏалайхиссалам. Аьлча вайн гуш ду пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, ламаз деш хилар. Иштта АллахӀ Дала билгал боккхуш бу уьш ламаз деш хилар. Иштта Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма аллара, ша ламаз деш хилара билгал доккху цо: «وأمرت بالصلاة والزكاة», аьлла. Шена тӀедиллира Дала ламаз дар а, закат далар а. ТӀаккха меттехь билгал доккхуш ду, массо а пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, и тахана хилла Ӏаш дац. Массо а хенахь билгал даьлла хилла ду ламаз, иза من شعائر الإسلام хилла. Массо а хенахь. Массо а хенахь хилларг иза ислам дин ду. Массо а хенахь хилларг дин иза ислам дин ду. Массо а пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, диънарг иза ислам дин ду. И массо а пайхамаран, Ӏалайхимуссалату вассалам, цу хенахьа кхидӀа шаьш бусалба хилара цара гойтуш хилларг иза ламаз ду. Иза вайна и меттехь пайхамаршка, Ӏалайхимуссалату вассалам, гуш ду. Масала, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлларг, Ӏийсас аьлларг, Ӏалайхиссалам, Закарис, Ӏалайхиссалам, ламаз деш хилар, Марьямс, Ӏалайхиссалам, ламаз деш хилар. Царел лакхахь, царел лаха, тӀаккха ШуӀайб пайхамаре ма аллара, масалан, «صلاتك» боху, хьан ламазо. Чи цигахь билгал долу вайна ШуӀайб пайхамар, Ӏалайхиссалам, масала, ламаз деш хилар. Масала, цуьнан къомо боху, аьлча ШуӀайбан къомо: «قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا». Аьлча хьан ламазо омра до тхуна, оха Ӏаддитара, шаьш Ӏаддитара, шаьш деш дерг. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ламаз массо а хенахь пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, деш хилла. Хьажал, и уьш бусалба хилар, стаг даиман бусалба хилара, и цу и хьакъастош долу хӀума и хилара билгало хӀун ю хьуна аьлча, цигахьа цу ШуӀайби, Ӏалайхиссалам, цо еш йолу муьлха Ӏамал ю къоба билгал йоккхуш ерг, хьажа, ламаз ду. «أصلاتك» боху, хьан ламаз ду иза? «تأمرنا», тхуна омра деш дерг. Аьлча гой хьуна, хьан ламаз аьлча, цу керста наха билгал даьккхи ШуӀайби ламаз. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и ламаз хилара стаг билгал воккхуш и бусалба хилар. Аьлча من شعائر الإسلام. Цундела Ӏийсас муха боху, Ӏалайхиссалам, «وأمرت بالصلاة والزكاة», боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. «وأمرت بالصلاة والزكاة». Шена омра дира шен Дала ламаз дан, иштта закат дала. Аьлча массо а хенахь من شعائر الإسلام хилла ду иза. Аьлча массо а хенахьа и ламаза бусалба стеган куц, цуьнан кеп и хилара билгал доккхуш хӀума ду и. Ламаз деш ву и стаг, и бусалба хилара билгал доккхуш хилла ду и массо а чу хенахьа. Массо а чу хенахьа. Шеко яц и ламаз деш верг ширк хилчам тӀаккха, ширк деш хилчам тӀаккха ма вай хьо керста ву олу юха а боху вай. Амма хьуна цуьнгара ширкал, керстанал гуш дац и. ТӀаккха и ламаз деш ву, цуьнан хьукам дӀалуш ду ахь бусалба хилар. Иштта уьш аяташ дара, кхидӀа Ӏеламнаха аьлларг вай хьадалор ду, амма хӀокхахь уггар хьалха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك المسلم الذي له ذمة الله وذمة رسوله، فلا تخفروا الله في ذمته». ХӀокху хьадисехь вайна билгал долуш ма дай, мила валахь вай санна ламаз деш верг. Мила валахь вай къиблате дӀавоьрзуш верг. Иза мила валахь а, вай урс хьакха йолу хӀума юуш верг. И стаг бусалба ву боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, فذلك المسلم. Иза бусалба ву боху цо. Аьлча, нагахь санна хьуна и стаг валахь гуш, вай ламаз деш. Хьуна и стаг валахь гуш, вай къиблате вирзина. ХӀунда боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Къиблат иза воьрзуш йолу меттиг ю ша. Вай къиблат иза Макка ю. Масала, жуьгти малхбузе боьрзу. Масала, вуьйш малхбале боьрзу, жӀар дина берш. ЖӀар дина берш жуьгти малхбале, малхбузе боьрзу. Амма бусалба, ша бусалба ву бохург, иза Макка тӀе воьрзу. Нагахь санна хьуна и стаг гуш валахь, Макке вирзина. Вай ламаз деш, ахь и стаг бусалба ву аьлла, цуьнан хьукам дӀадала дезаш хилар билгалдоккху, хӀокху меттехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна цуьнгара и дин чуьра араволуш долу кхидолу къинош галлалц. Цундела, هذا الحديث يبين أن الأحكام الدنيوية تبنى على الظاهر, боху Ӏеламнаха. ХӀокху хьадисо гойту вайна, дуьненан ахкамаш стагана тӀехь лелаш долу, уьш тӀохалахь лелаш хилар. И бохург ду, стаг ламаз деш валахь, вай и тӀохалахь, вай бусалба ву алар. وأن من أظهر شعائر الإسلام الظاهرة عومل معاملة المسلمين. Иштта нагахь санна стаго ша гойтуш делахь тӀохалахь ша бусалба ву аьлла, цуьнца ахьа болх бо бусалба стегица санна. Элчано ма аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى صلاتنا», أي أتى بالصلاة التي يصليها المسلمون, бохург ду боху иза. Аьлча нагахь санна и стаго ламаз деш далахь, бусалба наха санна. ТӀаккха فذلك المسلم, и бусалба ву бохург ду, أي يحكم له بالإسلام ظاهرا. ТӀохалахь хьо стаг бусалба ву олу. Вайна цуьнан даг чохь хӀун ду ца хаьа, вайна хаа дезаш дац. И стаг жоьжахате ваха там бу, гуттаренна даиман. И стаг хила там болуш бу, масала, Делаца накъост веш, мушрик хила там бу иза. Амма вайна цуьнан даг чохь дерг хууш дац, хаа оьшуш дац. Вайна цо тӀохалахь вай ма-дарра ламаз деш гуш ду. Вай тӀаккха и стаг бусалба ву ала деза боху хӀокху хьадисо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна Ӏамош дерг ду иза. Цундела Дала боху, масала, иштта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله. И Сафа а, Марва а иза билгал долуш хӀумаш ду, уьш боху стаг Аллахьан динан. И бохург ду, من شعائر الله, аьлча шен динехь ду шуна хӀара цу хӀума. И Сафа, Марва, и ши лам байри, и ши лам шен динехь бу шуна боху Аллах Дала, субхьанаху ва таӀала. Цу аьлча циге воьдуша цигахь Ӏамал яр. Цигахь дан дезарг хьаж цӀа вахча хьо ахь дар. ХӀара хьадис маца доьссина догӀу аьлча, Анас ибн Маликс, Аллах реза хуьлийла цунна, цо дуьйцу: «كنا نكره الطواف بين الصفا والمروة، لأنهما كانا من معاشر قريش في الجاهلية، فتركناه في الإسلام، فأنزل الله تعالى هذه الآية». Аьлча, хьажал, хӀинца цхьаболчара олу-кх, ламаз мушрик наха ма до аьлла. Иза бакъ ду. Уьш вайх тарлуш деш ма ду цара иза, вай царах тарлуш деш ма дац. Ламаз мушрик наха до, и бакъ ду. Амма иза уьш вайх тарлуш деш ма ду цара, вай царах тарлуш ма ца хуьлу. «من تشبه بقوم فإنه منه». И хьадис тӀаккха-м вайна тӀе догӀуш ма дай, хӀан, хӀинца вай ламаз мушрик наха до аьлла, тӀаккха вай ламаз Ӏаддита ма деза, вукху хьадисан тӀе а тевжина, масала. «من تشبه بقوم فإنه منه» ду. ТӀаккха цхьана къоман тӀе тарвелларг, тӀаккха иза царах ву боху. Амма хӀокху хьолехь вай керста нахах я мушрик нахах тарделла ма дац вай. Цара вай санна ламаз дора аьлла. Уьш вайх тарбелла бу. Уьш вайх тарбелла бу. Я масал, иштта, масала, мушрик наха гӀурба а дуьй, ша бусалба ву бохучо. Я ма хьаж цӀа бахана а карабо хьуна. Уьш цара цӀена бусалба стаго дийриг цара дарх. И цӀена бусалба стаго ислам динехь хуьлуш долу хӀума, ша лоруш долу хӀума من شعائر الإسلام и дӀадолуш ма дац, цуьнан сий довш ма дац. Цундела и ма дай хӀокху меттехь вайна билгал долу. ТӀаккха цу сахьабаша аьлла, ансарша, رضي الله عنهم, шайна цхьа дегаза хета, дика ца хета шайна аьлла цара, и мушрик наха Ӏамал йора цигахь Сафа, Марфа, Марва аьлла. ТӀаккха Дала хӀун боху? Цу мушрик наха цигахь Ӏамал еш хиллехь а, من شعائر الله, иза шен динехь долуш хӀума ду шуна. Царна терго ца еш, шаьш ян езаш йолу Ӏамал е. Аьлча и Сафа, и Марвахь цигахь Ӏамал еш хилла цу Делаца накъост веш болчу наха а. Амма хӀетте а Дала من شعائر الله, шен динехь ду шуна и хӀума аьлла. Аьлча уьш хилла а хилла ма ду иза. И ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ХӀаджаран тӀера схьадоладелла ма дай, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха и Сафа-Марва цигахь и Ӏамал яр, тӀаккха цигахь саӀя яр, цигахь чехка дехьавалар, иштта кхидӀа хьаьжцӀахь болчарна, цӀа динчарна хаьа, хиллачарна хаьа иза. Доцца аьлча, и мушрик наха цигахь Ӏамал ярх من شعائر الإسلام долчуьра дӀа ма ца даьлли. Иштта ламаз даиман хилла ду. Даиман и керста наха деш а хилла, амма керста наха бусалба наха деш дерг дарх, и бусалба наха деш долу эцу хӀуманна цуьнан сий дӀа ма ца долий. Цундела, им цара дора аьлла, тӀаккха ахь бусалба нехан Ӏамалийн сий охьа ца долу. Дера кхобу, марха кхобу, закат ло, шаьш ло олий, хьаьжцӀа боьлху, ламазаш до, маьждигаш до, Къуръан Ӏамадо, Делаца накъост веш болчу наха. Амма цара и Ӏамалш ярх, ша бусалба динехь эцу Ӏамалийн мах охьа ма ца болу. Бусалба динехь эцу Ӏамалийн ял охьа ма ца йолу. Бусалба нехан эцу Ӏамалийн я дарж охьа ма ца долу, я Ӏаламат охьа ма ца долу. Дала вайна тӀедиллина ма дац, хьо муха ву, хьуна муха хаьа, тӀаккха ахь хӀун боху, ахь хьуна мила бусалба, муьлха керста хета, бохуш тӀаьхьа а уьдуш, и Дала хьуна тӀедиллина ма дац и хӀума. Шеко йоцуш, вай хьалха ма-дийццара, им даиман ду, аьлла ду, нагахь санна ахь хьайн зуда маре, зуда ялош валахь, я хьо зуда ялош ву хьо, я шайн чуьра цхьаъ маре йогӀуьйтуш ву хьо, йоӀ, йиша, я мила ялахь цхьаъ гергара. Цу хьолехь, ахь хоттур ду, кхетам хоттур бу ахь цу стеге, хьан хӀун кхетам бу, аьлла, кхидӀа а, эцу хьолехь хоттур ду. Амма, цигахь я и керста хеташ хоттур дац ахь. Эццахь, галваьлла ма вац те хӀара аьлла. Эцу хьолехь, хӀунда аьлча хӀокху меттехь ахь цуьнга зуда маре йогӀуьйтуш йолу дела. И галваьлла хила там болун дела. Амма вуьшта нахана тӀаьхьа хӀуьттуш я охьа а хуьйшуш цуьнга хеттарш дара, иза бидӀат ду, и магош дац. Цу кепара Дала шен динехь билгалдаьккхина шаӀаирил ислами ду боху и муьлхха хӀума а. Цундела динехь долуш долу, ял хуьлуш долу хӀума, муьлхха хӀума а. Цундела и хӀума лелош верг, и стаг бусалба хилар билгал долу вайна, цунна дуьхьал долу кхин хӀума вайна галлалц. Иштта Суддис боху тафсирехь: «كان في الجاهلية، تعرف الشياطين بالليل بين الصفا والمروة، وكانت بينهما آلهة، فلما ظهر الإسلام قال المسلمون: يا رسول الله، لا نطوف بين الصفا والمروة، فإنه شرك كنا نصنعه في الجاهلية، فأنزل الله تعالى هذه الآية». Аьлча хӀокху меттехь шаьш Делаца накъост вечу хенахь, шаьш бусалба доцучу хенахь шаьш дора и Ӏибадат, хӀинца цундела шайна цхьа дегаза хетий боху цара. Амма тӀаккха АллахӀ Дала хӀара аят доссийна. ХӀара мин шаӀаирил ислами ду, аш шаьш бусалба хилале, цу Сафа-Марвахь и Ӏамал еш хилале а, хӀинца цигахь и Ӏамал е. ХӀунда? И эццахь дӀадоладелла доцу дела. И до ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, заманахь дуьйна и схьадогӀуш хилла долу дела. Юха аьлча, бусалба нахера, ИбрахӀимера, Ӏалайхиссалам, схьаэцна хилла и цу мушрик наха, и Сафа-Марвахь цигахь Ӏибадат дар. Кхетий шу? ТӀаккха юха керста нахе хьаэцча, и ша мин шаӀаирил ислами долчуьра дӀадолуш ма дац иза, боху тӀаккха Дала. Цу хенахь хилла и мин шаӀаирил ислам, и ИбрахӀиман заманахь, Ӏалайхиссалам. ХӀинца долуш ду шуна и боху. Цундела шайн Ӏамал е. Амма доцу маца керста нах бусалба нахегара цхьа хӀума схьаэцарх, и бусалба нехан и хӀума хилар, цуьнан сий дӀа ца долу, цуьнан ял дӀа ца йолу, и бусалба динехь хилар а дӀа ца долу боху ду иза. Цундела шаӀаир и хӀун ду боху. الصفا جمع صفاة، وهي الصخرة الصلبة الملساء. يقال صفاة وصفا، مثل حصاة وحصى، ونواة ونوى، والمروة الحجر الرخو، وجمعها مروات، وجمع الكثير مرو، مثل ثمرة وثمرات وتمر. وإنما عنى بهما الجبلين المعروفين بمكة في طرف المسعى، ولذلك أدخل فيهما الألف واللام. وشعائر الله أعلام دينهم. Да, и шаӀаируллахӀ хӀун ду аьлча, динехь долуш долу хӀума ду иза. Динехь лоруш долу хӀума ду иза. أصلها, цуьнан бух хӀун бу аьлча, من الإشعار وهو الإعلام، واحدتها شعيرة، وكل ما كان معلما لقربان يتقرب به إلى الله من صلاة ودعاء وذبيحة، فهو شعيرة، فالمطاف والموقف والنحر كلها شعائر الله. Цу кепара ومنها المشاعر. Цу кепара боху хьо тафсирехь. Муьлхха хӀума, ламаз а, кхидерг а, и дича мела хуьлуш долу, и дича мела хуьлу аьлла билгалдаьлла долу Къуръанан чохь я хьадисехь, и хӀума من شعائر الإسلام ду боху. Аьлча и хӀума деш хьо гича, хьо бусалба лоруш. Масала, со марха кхобуш ву ахь бахахь. Масала, кхана закат дӀадала дезаш ду сан ахь аьллахь. Хьо бусалба хилар билгало ю иза. Хьо ширк деш ву аьлла билгалдаллалц. Аьлча, масала, стаго боху, ша закат дӀадала дезаш ву, хӀинца закат дӀадала хан тӀекхочуш ю шен, масала, кӀира даьлча, бутт баьлча. ТӀаккха цо ша бусалба хилар билгало гойтуш ю цо. Я бах цо, масала, оккхул-хӀоккхул даьхни дара шен, мел закат дӀадала деза ша аьлла, хоьттуш ву-кх иза Ӏеламчу стаге. И бусалба хилар билгало ю иза. Цуьнгара ширкал, керстанал билгалдаллалц, цунна хьо бусалба ву аьлла хьукам дӀалуш. ХӀунда وإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة боху Дела. Нагахь санна цара тоба дахь, юханехьа ламаз дахь, закат лахь. Цундела тӀаккха марха кхобуш верг бусалба хӀунда лору? Марха, бусалба, ислам динан арканаш шу ю, пхиъ ю. Царах цхьаъ иза, масала, марха ду. ТӀаккха цо ша мархи бутт кхобуш ву баха, ахь иза стаганна من شعائر الإسلام хиларна, ахь цунна хьукам дӀало, хьо бусалба ву аьлла. Хьайна цуьнгара ширкал, керстаналла билгалдаллалц. Цундела даиман массо а хенахь и хӀуманаш хила ду стаг бусалба лоруш. Амма цхьана керста наха, я Делаца накъост вечо, и хӀума схьа а эцна цу бусалба стегера, цо санна и дарха, хьо бусалба стага, бусалба динехь ю хӀара Ӏамал аьлла, шен аятан, хьадисан тӀе а тевжина еш йолу Ӏамалан дарж, сий, ял охьа ца йолу. И ша долуш долу من شعائر الإسلام хуьлу иза. Им керста наха дора, им керста наха кхобар, им керста наха лора аьлла, иштта дӀататта йиш йолуш дац иза, я дӀадолуш ша дац иза. ТӀаккха, масала, ламаз ца деш верг мила лору ахь? Керста лорий лору. ТӀаккха ламаз деш верг ахь бусалба лара ма веза. ХӀунда аьлча ламаз деш воцург ахь керста лоруш ву, ламаз деш воцург ахь керста лоруш ву, ламаз деш верг ахь керста лоруш ву, хьайна цо хӀун леладо хаьа, цуьнан коьрта чу валлалц. ТӀаккха цуьнан маьӀна ма ца хуьлу. ТӀаккха хьо деш вуй, вац аьлла, тӀаккха цуьнан маьӀна ма ца хуьлу. Цундела Ӏеламчу нехан къовсам хӀунда бу? Ӏеламчу нехан сацам хӀунда бу? ИжмаӀ хӀунда ю? Ламаз деш воцург керста ву аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Цуьнан маьӀна важа ма хуьлу, ламаз деш верг бусалба хилар. Нагахь санна Ӏеламчу нехан хӀара сацам балахь, ламаз деш воцург керста ву аьлла, цуьнан маьӀна хуьлу хьуна, ламаз деш верг бусалба ву аьлла. Иза ижмаӀ. ХӀунда аьлча церан ижмаӀ хила хир ма яцара, ламаз деш воцург керста ву аьлла, и дичий ца дичий цхьа маьӀна хуьлуш хилча. ТӀаккха цу ижмаӀийн мах хила ма ца хуьлу. Цундела ламаз деш воцург керста ву аьлла ижмаӀ хиларо хьуна гойту, ламаз деш верг бусалба хилар ижмаӀ хилар. Хьайна галлаца и ламаз деш волчуьнгара къеггина ширк я керстанал дин чуьра аравоккхуш. Иштта, масала, ӀатӀаъс боху, ӀатӀаъ ибн Рабахьас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ибн Ӏаббасе дешархо ву-кх иза, цо боху: «شعائر الله حرمات الله واجتناب سخطه واتباع طاعته». ШаӀаир аьлча, Дала вайна уьш хӀун ду? Хьо бусалба хилар билгалдолуш долу хӀумаш, уьш Дала хьарам динарш, Дала ларве аьлларш. Масала, стаг, масала, вон хӀума деш вац-кх, Дала хьарам дина дела аьлла билгалдолуш ду хьуна иза. Масала, цо боху, ша къаьркъа ца молу, хӀунда аьлча Дала и хьарам дина дела. Масала, ша зина ца до, хӀунда аьлча ша Дала и хьарам дина дела. Ша хӀума ца лачкъо, Дала иза хьарам дина дела. Ша ширк ца до, Дала иза хьарам дина дела, уггар хьалха. Ша керстанашца гергарло ца леладо, ша Дала и хьарам дина дела. И стаг бусалба хилар билгало ю иза. ХӀунда аьлча Дала хьарам дина долу хӀуманашах ларлуш волу дела иза. Цундела иштта кхечанхьа а боху ӀатӀаъс, Ибн Рабахьаса, Аби Рабахьаса: «شعائر الله جميع ما أمر الله به ونهى عنه». ШаӀаир иза АллахӀ Дала омра дина долу ша долу хӀума ду, цо ма де аьлла дина хӀума ду. Дала хӀун боху? «وأقيموا الصلاة». Ламаз де боху. Хьо ламаз деш хилар, хьо АллахӀан муьтӀахь хилар билгало ю иза. وصوموا رمضان, марха кхаба. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ша шуна тӀедиллина боху Дала марха. ТӀаккха марха кхабар من شعائر الإسلام. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ТӀаккха хьаьжцӀа вахар من شعائر الإسلام. ТӀаккха иштта وآتوا الزكاة, аьлча закат ло, من شعائر الإسلام. Аьлча, ӀатӀас хьадуьйцуш ду-кх, من شعائر الإسلام хӀун ду? Даиман ма ду иза. Закат далар даиман ду ислам динехь. ТӀаккха, амма шен-шен хенахь дӀалуш меттигаш бу. Масала, Адаман тӀера дуьйна дӀа сама дай, Ӏалайхиссалам, закат далар. Масала, Къабил, ХӀабил. Цаьршимма закат делла, царна къобал хилла, вукхунна къобал ца хилла. فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. Аьлча, шина вашас закат делла. Царна къобал дина, вукхунна къобал ца дина. Аьлча закат даиман луш ду, массо а хенахь луш ду закат. Марха массо а хенахь луш ду. Массо а хенахь закат луш ду, массо а хенахь ламаз деш ду, массо а хенахь марха кхобуш ду. ХьаьжцӀа боьлхуш бу. ХьаьжцӀа мича хенахь хилла ду? Мича дийнахь? Дуьххьара маликаш доьттина ду аьлла, асарш ма яй хьаяьхкина. А ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, иза юхане хьалдоьттинера аьлла. Юхане ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, يرفع القواعد. Аьлча цо и бух тӀера юхане хьалдоьттина иза. Бух тӀера юхане хьалдоьттина цо иза. Амма цул хьалха хилла ду иза. Аьлча, иш من شعائر الإسلام ду иза. И хӀума деш волу стаг, уьш лардеш волу стаг бусалба хилара гойтуша, ӀатӀас ма-аллара хӀокху меттехь, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цуьнгахьа и хӀума дохош долу къеггина хӀума вайна билгал даллалц. Ал-Хьасанас хӀун боху цу аятан тафсирехьа: دين الله كله. АллахӀан дин ша дерриге من شعائر الإسلام ду боху. Цо хӀун гойту? Хьатта сивак. Сивак бусалба стаго бен лела ца йо, и цӀа далахь, и ду. ШозлагӀа аьлча, бусалба нехан хӀума ду иза. ХӀунда аьлча хьадис долу дела цигахь диъна масийтта. Ткъа иза суннат ду аьлла вайна билгалдаьлла ду. ХӀунда стаг сивак лелош валахь, цуьнгахь бусалба стаг ву аьлла цуьнан тӀехь хьуна гуш далахьа, а иза бусалба ву аьлла цуьнан хьукам дӀало. ХӀунда аьлча бусалба стаге من شعائر الإسلام ду иза. Ахь тенгара бахи аьлла, ахь соьга хаттар делча, хьо ваччу хьан аьлла аьлча, Ал-Хьасанас боху иза тафсирехь: دين الله كله. А сивак иза ислам динехь ю я яц? Хаттар ду хьоьга. Ахь яц алахьа, хьо галваьлла ву, хӀунда аьлча иза суннат ду иза. Цуьнан хьадис ду диъна. ТӀаккха ислам динан дакъах цхьа дакъа ду иза. ХӀуманах цхьа хӀума ду иза. ТӀаккха и лелош верг бусалба стаг хилар билгало го, хьуна цуьнгара ширкал, керстаналла галлалц. Дала ма боху цигахь Дала, من تقوى القلوب. И хӀумаш лардеш волу стаг Делах кхерар хилар билгало ю цуьнан дог. Аьлча ламаз деш валахь, марха, закат, хьаьжцӀа воьдуш валахь, Делах кхоьруш хилар билгало ю иза боху Дала. Шех кхоьруш хилар билгало ю иза. Иштта тафсирехь боху: والمراد بشعائر الله هنا, кхузахь лууш дерг хӀун ду боху тафсирехь? من شعائر الله حدوده التي حدها، وفرائضه التي فرضها، وأحكامه التي أوجبها على عباده. Дала тоьхна долу дозанаш ду уьш. Дала тоьхна долу дозанаш ду уьш, Дала тӀедехкина фарзнаш ду уьш, иштта Дала билгалдаьхна долу ахкамаш ду уьш, важибаш ду уьш, шен лайшна. Аьлча شعائر الله. И ша долу хьо нагахь санна, хьо хӀара хӀума лардеш валахь. ТӀаккха хьо и хӀума лардеш валахьа, хьо бусалба хилар билгало ю иза. Ахь яц алара, хьо бусалба дин дуьхьал хуьлу тӀаккха. Дала тӀедиллинарг и лардеш хьуна гуш ву-кх, масала, ламаз деш го хьуна, закат луш го хьуна, хьаьжцӀа воьдуш го хьуна иза, Ӏумрате воьдуш го хьуна иза, иштта кхидӀа, сивак лелош го хьуна иза, маж лелош го хьуна иза, иза من شعائر الإسلام ду. ТӀаккха хьарам хӀуманах ларлуш го хьуна иза, хӀунда аьлча и Дала хьарам дина ду. Иза من شعائر الإسلام ду аьлча, бусалба динах хӀума ду иза, бусалба стаго лардеш долу я леладеш долу. Цундела и хӀума лардеш, и лелош, и кхочушдеш волу стаг, Дала тӀедиллинарг деш, ма де аьлларг дуьтуш, и лардеш хьуна гуш ву-кх и стаг. И бусалба ву аьлла, цуьнан хьукам дӀалуш ду ахь. Хьайна цуьнгара и вац аьлла, къеггина кхин хӀума билгал даллалц боху цо. Иштта, масала, Даххьакас, Ибн Ӏаббас боху, АллахӀ реза хуьлийла царна: «البدن من شعائر الله». Эмкал урс хьакхар иза من شعائر الله ду. Аьлча и стаг бусалба хилар. Масала, хьаьжцӀахьа я миччанхьа башхо яц, гӀурба дуьсуш ву-кх и стаг. Хьо хӀун деш ву? ГӀурба дуьсуш ву со. Я бежана юьсуш хуьлийла иза, я уьстагӀ буьсуш хуьлийла. ХӀун деш ву? ГӀурба дуьсуш ву. И бусалба хилар белгало ю хьуна цо ширк деш галлалц. Иштта цундела цу тафсирехьа Мухьаммад ибн Аби Мусас боху: «الوقوف ومزدلفة والجمار والرمي والبدن والحلق من شعائر الله». Аьлчи Муздалифехь хилар, тӀулгаш кхоссар, тӀаккха урс хьакхар, гӀурба де, тӀаккха корта башар, иза шадерриге а ду من شعائر الله. Аьлчи Делан динах долуш долу хӀуманашах хӀума. Ибн Ӏумарс боху: «أعظم الشعائر البيت». Аьлчи хьаьжцӀа ду боху. АллахӀан гуттар а коьрта даккхийчу хӀуманашах хӀума динехьа иза хьаьжцӀа ду боху. Аьлчи хьо цига вахара, хьо бусалба хилар белгало ю иза, хьоьгара ширк долуш билгал даллалц, галлалц, хьоьгара керстанал даьлла билгал даллалц, галлалц. Цундела хӀокху Ӏеламнаха боху, ӀатӀаъс боху иза, АллахӀ реза хуьлийла царна, хӀокхара боху къобал ца дахь суна ца хаьа, муьлхха бусалба динехь долу хӀума, иза من شعائر الإسلام ду, аьлчи и деш волу стаг бусалба лоруш ахьа. И хӀума деш волу стаг бусалба стаг лоруш ахьа, хьайна цуьнгара ширкал, керстанал билгал даллалц. Бакъдерг, нийсадерг, юкъаметтиг и ю. Иштта, масала, Ӏеламнаха тафсирехь боху сурат Юсуф чуьра 10-гӀачу аятехь: «يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين». Аьлчи лукъайт иза карийна долу бер ду-кх. Масала, бер карийна, хьенан ду ца хаьа хьуна иза. Цуьнан хьукам хӀун ду аьлла. Ӏеламнах цу тӀехь къовсабелла, цхьаболчара بالأغلب аьлла, масала, нагахь санна цу юьртахьа дукхаберш жуьгтий балахь, жуьгтий бер ду эр ду, дукхаберш жаӀар динехь балахь, жаӀар бу эр ду, кхечара бусалба балахь, бусалба нехан ду эр ду. Аьлчи дукхаболчеран эр ду. Амма кхечара хӀун аьлла? Масала, Ӏеламнаха боху: «فإن وجد عليه زي اليهود فهو يهودي، وإن وجد عليه زي النصارى فهو نصراني، وإلا فهو مسلم». Аьлчи дукхаберш карабарх тера вуьшта и бусалба лорур ву боху. «إلا أن يكون أكثر أهل القرية على غير الإسلام». وقال غيره, амма кхечара хӀун боху: «لو لم يكن فيها إلا مسلم واحد قضي للقيط بالإسلام تغليبا لحكم الإسلام الذي يعلو ولا يعلى عليه». ТӀаккха боху цара, цхьаъ бен бусалба стаг вацахь а, масала, цхьана меттехьа бер карийна, цхьаъ бен бусалба стаг вацахь а, и карийна долу бер хьенан ду ца хууш долу, иза бусалба лорур ду боху. ХӀунда лорур ду и бусалба? ХӀунда аьлча الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. Бусалба дин даиман лекха долу дела, цул лекха цхьа а хӀума доцун дела. Аьлча и керстанах мел дукха хиларх, уьш цхьаьллиг цкъа лекха лорур ма бац бусалба динехь, цхьаьллиг цхьана бусалба стагах а. Цундела, масала, бусалба стагана тӀе тешалла дан эзар, эзар, эзар керста стаг виъча а, церан цхьаьллиг цхьана тешалла къобал хир ма дацара цхьана бусалба стагана дуьхьал. ХӀунда аьлча хӀара бусалба стаг ву. يعلو ولا يعلى عليه. Цунна тӀехула волийла яц, мел дукха хиларх уьш керста. ХӀунда аьлча уьш ша берриге жоьжахате вур бу, хӀара бусалба стаг ялсамане вур ву. Цу кепара Ӏеламнаха аьлларг билгал ма долий вайн, цкъа делахь цхьаъ бен вацахь бусалба, иза цу юьртахь цхьаъ бен вацахь, я цу гӀалахь, я цу пачхьалкхехь бусалба цхьаъ бен вацахь, тӀаккха и карийна долу бер бусалба лорур ду. ХӀунда аьлча и цу пачхьалкхехь, цу юьртахь волу цхьа бусалба стаг вуй, и царел массарел а лекха волун дера. Иштта Ашхабс боху: «هو مسلم أبدا», даиман бусалба лорур ву боху иза. Даиман бусалба лорур ву иза. «لأنه أجعله مسلما على كل حال كما أجعله حرا على كل حال». ХӀунда аьлча массо а хенахь ша и маьрша лору, массо а хенахь ша и бусалба лору. Аьлча керстанахана и дӀалойла ма яц боху цо. Цундела доцца аьлча, тӀаккха цуьнгахь хӀун гойту аьлча, масала, Ӏеламнехан къовсам хуьлу, иштта бер бусалба ду я керста ду аьлла. Амма иза бухера тӀера цкъа а ма ца лору цара. Бух тӀера ца лору цара. Масала, цхьайолу хӀокху метташкахь, масала, цигахь бер карийча, Цигахь цхьаъ бен бусалба вацахь, и бер бусалба ду эр ду ахь. ХӀунда аьлча бусалбанал иза даиман лакхахь долу дела. Ӏеламнеха вайна ма-хаъара сацам ма бай: أن أحكام الدنيا تجري على الظاهر وأحكام الآخرة تجري على الظاهر والباطن аьлла. Дуьнен тӀехь хьукмаш тӀохлахь лела аьлла. Амма эхарт дийнахь тӀохлахь а, кийрахь а лела, къайлаха и бохург хӀун ду? Дуьнен чохь вай стагана тӀехь хьукм до, стагана тӀехь вай хьукм до, цуьнга тӀехьаьжжина, вайна цу стагана тӀехь гуш долчу кепара. И бохург хӀун ду? Нагахь санна цу стаго ша бусалба ву аьлла гайтахь, я шен къамелаца, я шен Ӏамалца, я шен кхетамца, вай и стаг бусалба ву аьлла лорур ву. Юха вайна цу кхаа хӀуманах цхьа хӀума билгалдаллалц и керста ву аьлла. Амма, масала, вайна цуьнан билгалдаьллехь, цуьнан къамелехь, цо керстанал деш, я билгалдалахь цуьнан Ӏамалехь, цо керстанал деш, я билгалдалахь цуьнан кхетамца керстанал деш, тӀаккха вай: «ХӀан, хьо керста хилла, хьо бусалба ца хилла», — эр ду. Аьлча вайна хьагуш долчу кепара вай стагана бусалба ву олий хьукум ло, вайна хьагушчу кепара стаганна вай хьо керста ву олий хьукум ло. Цундела вай даиманна хьукум ма тӀохалла луш ду. Цундела боху Ӏеламчу наха: وقد اتفق العلماء على أن اسم المسلمين في الظاهر يجري على المنافقين، لأنهم استسلموا ظاهرا وأتوا بما أتوا به من الأعمال الظاهرة بالصلاة الظاهرة والزكاة الظاهرة والحج الظاهرة والجهاد الظاهرة، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يجري عليهم أحكام الإسلام الظاهرة. Хьажал, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена мунафикъ нах буй хуушехь, жоьжахати чу гӀур буй хуушехь, хӀунда аьлча Дала шена хаийтина, церан цӀераш хьаелла-кх, масала, цхьаболчеран. Амма хӀетте а Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена Дала шена уьш мича гӀур бу хаийтинчехь, амма тӀехула цара шахӀадат даладо дера, ламаз до дера, тӀехула церан шарӀ хьукмаш леладеш хилла цо. Аьлча шайца ламаз дойтуш хилла цо, тӀехулахь, тӀаккха церан цхьаъ велча, да лела я кӀант лела, цаьршиннах цхьаъ мунафикъ валахь, церан даьхни доькъуш, вовшийн кхочуьйтуш хилла цо. Иштта кхидӀа а, цара хьаж доьхкуш хилла, ламаз деш хилла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу керста нах ду аьлла, керста хьукмаш, керста шарӀат, царна тӀехула керстанехан хьукмаш ма ца диний цо. Уьш керста бу аьлла, уьш керста буй шена хуушехь, амма уьш керста кийрахь бу, тӀехулахь уьш бусалба бу. Цундела уьш тӀехулахь бусалба болу дела, ша до Маккахь болу, масала, кхидӀа болу керста нахана тӀехь деш долу хьукм ма ца диний цо царна. ТӀаккха кийрахь дерг хӀун ду хаа гӀоьртина, и кийрахь долчунна тӀехь хьукм деш хиллехьара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш байина хир ма барий. Маккахь болу и мунафикъ нах, Ӏабдулла ибн Убай, я кхидӀа берш цуьнан коьрта, цуьнца болу мунафикъ нах, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, байина ца байина? Дала шена цӀераш схьаелла йолу мунафикъ нах, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, байина ца байина хьуна аьлча, дера ца байина, хьукм ца до дела вай кийрахь долчуьнца. Вай хьукм до тӀехулахь долчуьнца. ТӀехулахь уьш бусалба бу аьлла гуш бара, шена уьш Дала хаийтинчохь уьш керста бу аьлла, амма тӀехулахь уьш бусалба бу аьлла царна хьукм дӀаделла цо. Цундела тӀаккха бусалба нахана догӀург царна дӀалора цо цу шен пачхьалкхехь. Цу кепара вайна юха а тӀаккха гуш ма ду, гойтуш ма ду, стаганна вай хьукм дӀалуш хилар тӀехула хьаьжжина. Аьлча ламаз деш ву и стаг, тӀаккха вай и бусалба ву аьлла цунна хьукм дӀало, вайн цуьнгара ширкал, керстаналла галлалц. ТӀаккха Ибн Раджаб ал-Хьанбалис боху: وفي هذا تنبيه على أن جميع الواجبات الظاهرة داخلة في مسمى الإسلام، وإنما ذكر هاهنا أصول أعمال الإسلام التي ينبني عليها، كما سيأتي شرح ذلك في حديث ابن عمر: بني الإسلام على خمس. Аьлча цигахь билгалдолу боху вайн, бусалба динехь долу ша долу ваджибаташ, уьш хилар стагга бусалба хилар билгалдоккхуш. Аьлча хьо ламаз деш ву, хьо бусалба ву олий вай, цунна цӀе дӀало юха а олу вай, вайн цуьнгара галлалц цу дуьхьал долуш долу хӀуманна. Цундела боху Ӏеламчу наха: فأحكام الدنيا من إسلام وكفر على الظاهر. Дуьненан хьукмаш муха ду боху, тӀехула хьаьжжина ахь стагана хьукм дар. Бусалба ву алар, керста ву алар а. فكما أننا لا نكفر من لم يظهر منه ناقض من نواقض الإسلام. Вай стаганна керста ву ца олу, вайна цуьнгара дин чуьра араволуш долу цхьа къа билгалдаллалц. فكذلك من ارتكب ناقضا من المكفرات الظاهرة، سواء كان قولا أو فعلا وجب علينا تكفيره. Амма нагахь санна ша бусалба ву бохуш волчу стага, я ша олуш долчу дашаца, я ша еш йолчу Ӏамалца, ша дин чуьра араволуш цо цхьа хӀума аьллехь я динехь, тӀаккха вай хьо керста ву аьлла цуьнан хьукам дӀало. ولا ننظر إلى باطن أمره, вай хьовсур дац цуьнан кийрахь хӀун ду аьлла. Цуьнан даг чохь ийман хила там бу бохуш Ӏад Ӏийр дац вай. Цо нагахь санна дин чуьра араволуш хӀума аьллехь я дин чуьра араволуш хӀума динехь, вай и стаг керста лорур ву, цуьнан даг чохь ийман хила там бу бохур дац вай. Эцу кепара нагахь санна цо ша бусалба ву аьлла, вайна гойтуш делахь ламазций, мархаций, вай и стаг бусалба ву аьлла билгалдоккхур ду, цуьнан даг чохь керстанал хила там ма бу бохуш лелар дац вай. ولا ننظر إلى باطن أمره боху цундела. Вай цуьнан кийрахь хӀун ду хьовсур дац. ولا نعذر بالمعاذير الباطلة التي اشترطتها الجهمية. Жахмийташа хӀиттина болу бехкамаш хӀиттор бац вай. Аьлла цуьнан даг чохь хӀун ду хаалц бохуш. Цу кепара вай хьукам тӀехула хьаьжжина лозуш хилар билгалдолу вай. Яхья ибн Салламс хьадуьйцу шен тафсирехь, Аллах реза хуьлийла цунна, аятан тафсир деш. قال: وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون аьлла долчу аятан. Цо боху: أي بما يعملون إنما أقبل منهم الظاهر وليس لي بباطن أمرهم علم. Аьлча Яхьяс шен тафсирехь билгалдоккху вайна, Яхьяс ибн Салламс шен тафсирехь билгалдоккху вайна, вай хьукам деш хилар стаганна тӀехулахь. Вай хьукам деш хилар стаганна тӀехулахь. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цу хенахь ваийтина хилла волчу билгалдаьккхина иза. Шена ца хаьа цара хьалха хӀун деш хилла, церан къайлаха йолу Ӏамал шена бала а бац. Ша хьукам тӀехулахь деш ду боху пайхамаро. Цу кепара вайна билгалдолуш ду, пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, массо а чу хенахь хьукам деш хилар тӀехулахь. Атталх шайна и кийрахь, Дала шайна и стаг керста ву хьуна цуьнан кийрахь аьлчашехь, хьукам тӀехулахь деш хилла вай ма-аллара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цӀераш схьаелчашехь, хӀара нах керста бу хьуна аьлла, хӀорш мунафикъаш бу хьуна, жоьжахати чу гӀур болу аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу шена цӀераш схьаелла болу мунафикъан тӀехулахь хьукам деш хилла. ТӀехулахь уьш, цхьаллиг цхьаьна уьш нахала ца баьхна цо. Хузайфе, радияллаху Ӏанху, церан цӀераш къайлаха дӀаелла цо, цхьаллиг цхьаьна гайта ма гайталахь аьлла. И бохург ду, массара а тӀаккха хьукам делаш тӀехулахь аьлла. Аьлча шайн, шуна гуш и мунафикъаш ламаз деш бу, марха кхобуш бу, закат луш бу, хьаьж цӀа боьлхуш бу. И мунафикъ нах тӀехулахь бусалба лорур бу аша. Амма церан кийрахь керстанал хилар эхарт дийнахь Дала царна тӀехь хьукам дийр ду аьлла. Цу кепара эцу хӀумано вайна гойту, вай тӀехулахь хьукам луш хилар, и хьукам луш долчу хӀуманашах цхьа хьукам, и стаг бусалба ву аьлла, иза ламаз хилар. Вайна цуьнгара керстанал, ширкалла галлалц. Иштта ат-ТӀабарис боху цундела Нухьи хьокъехь, Ӏалайхиссалам, Нухьас хьукам тӀехулахь луш хилар билгалдоккхуш. إنما لي منهم ظاهر أمرهم دون باطنه, элира боху Нухьас, Ӏалайхиссалам. И ду цуьнан маьӀна аьлла ТӀабариса тафсирехь хьадаьккхина хӀокху аятин. قال: وما علمي بما كانوا يعملون бохуш долчу аятан. Аьлча ша хьукам зохирехь луш ду царна. Церан дегнашкахь хӀун ду шена ца хаьа, шена хаа ца хаьа. لست عليهم بمصيطر. Аьлча пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, вай пайхамар санна, Ӏалайхиссалату вассалам, Нухь пайхамара иштта, Ӏалайхиссалам, хьукам луш хилар тӀехулахь билгал ма долу вайна, ТӀабарис ма-аллара. Вай вайгара къамел деш ма даций, валхьамдулиллахӀ. ТӀабарис боху, Яхья ибн Салламас боху, Аллах реза хуьлийла цаьршинна, хӀокху аятан тафсирехь, قال: وما علمي بما كانوا يعملون бохучехь, цара хьукам тӀехулахь луш хилла. Аьлча бусалба динехь лоруш йолу хӀума хӀун ду? Ламаз иза бусалба динах ду я дац? Ахь дац алахь, хьо керста хуьлу. Ахь ду алахь, тӀаккха и ламаз деш волу стаг бусалба лоруш ву, цуьнгара ширкал, керстанал хьуна галлалц. Стенгара боху ахь аьлча, иза масала, хьуна Ӏеламнах беза, Яхья ибн Салламас боху иза, ТӀабарис боху иза. ТӀаккха вай хӀокху тӀехь совцуш дац, вай кхидӀа хьа буьйцу хьуна уьш. ТӀаккха хӀуманта Ӏабдулла ибн Ӏутбас боху хьуна. Цо боху: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه, цо олуш хезира шена аьлла: إن أناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Наха хьаэцара жоьпаш элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьйаца. Аьлча цара хаттар лора, Дала аят даийтора. Я элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, даг чу тасар, я Жабраил догӀура, Ӏалайхиссалам. Муьлххачу хьоле вахья иза масийтта кепара екъалуш ю, иза вай тафсирехь йийцира шена лугӀу цу чу хьажа, сурат Юсуф дӀадолалуш. Доццарчу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, вахья ярца билгалдалар шайна боху. وإن الوحي قد انقطع, амма вахья сецна, хӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваларца. وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم. Хьажал, меттахь мел чӀогӀа боху Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ХӀинца вайя шу жоьпалле озадо, шун мах хадабо, аш еш йолчу Ӏамале хьаьжжина. ТӀаккха боху цо: فمن أظهر لنا خيرا, нагахь санна цо вайна гайтахь цхьа дика, ламаз иза дика дуй, дика ду, марха иза дика дуй, дика ду, закат иза дика дуй, дика ду. أمناه وقربناه, вай цунна тешамалла ло, вайя иза герга валаво, хьо тхан ву аьлла. Ахьа бусалба стаг ву, бусалба стагге бен герга валавар вуй, вац те. وليس إلينا من سريرته شيء, вайна бала бац цуьнан до къайлахь даг чохь долчух. Вайна цуьнан коьрта чохь долчун вайна бала бац, хьуна до хӀара иштта хетий, ваза вуьшта хетий, вайна бала бац боху. الله يحاسبه في سريرته. АллахӀ Дала хьесап дийр ду цуьнан къайлах долчун. Масала, тӀохалахь цо вайна бусалба гойтуш ву, и вайна кхачаме ду. Амма цуьнан даг чохь ширкал далахь, керстанал далахь, мунапикъал далахь, иза вай бала бац. Иза АллахӀ Дала цуьнан даг чохь долчун хьаьжжина хьукам дийр ду цо. ومن أظهر لنا سوءا لم نأمنه. ТӀаккха хьажал, иштта боху цо. Нагахь санна вайна цо шегара цхьа керстанал, цхьа вон хӀума гойтий, вон хӀума хӀун ду? Иза ширкал хир ду, керстанал хир ду, муьлхха дин чуьра араволуш долу цхьа хӀума хир ду-кх цо. Шен аларца, шен къамелаца, я шен Ӏамалца, я шен кхетамаца вайна гучудели-кх иза. لم نأمنه, вайна цунна тешамалла ца ло, аьлчи, хьо тхан вац аьлла. Цуьнан цӀий, даьхни, масала, хьанал хӀуттадо. ولم نصدقه, вай и къобал ца во. وإن كان إن سريرته حسنة. Цуьнан даг чохь цхьа дика хӀума далахь а, аьлчи цуьнан даг чохь ийман хила там ма бу аьлла, тӀолахь керстанал гуш верг вай бусалба ца лору, цуьнан даг чохь керстанал хила там ма бу аьлла, тӀолахь бусалба гуш верг вай иза керста ца лору. ХӀара хьадис Бухарис далийна ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цундела Бухарис далийна долу хьадис хьадийци-кх вай хӀинца. Хьукум тӀохалахь луш хилар аьлла. Ламаза иштта иза тӀохалахь гуш долчу хӀуманашха цхьа хӀума хилара а билгалдоккхуш. Цундела иштта, масала, Мухьаммад ибн Исхьакъ ас-Сакъафис боху, цо боху: الناس عندنا مؤمنون بالاسم الذي سماهم الله. Нах вайн гергахь бусалба бу аьлла вай цӀе дӀало, والإقرار والحدود والمواريث والعدل. Иштта кхидӀа долу ахкамашкахь. Амма церан дегнашкахь хӀун ду вайна бала бац. Иштта аш-Шариа аьлла долчу Аджури, имам ал-Аджури жайнахь боху, ВакиӀера хьадалош, Суфьянс элира аьлла, АллахӀ реза хуьлийла царна: الناس عندنا مؤمنون في الأحكام والمواريث، ولا ندري كيف هم عند الله تعالى، ونرجو أن نكون كذلك. Нах вайн гергахь ийман диллина лоруш бу вай ахкамашкахь, иштта ирсашкахь, аьлчи церан цхьаъ велча декъарехь. Нагахь санна цара шаьш бусалба бу аьлла гойтуш балахь, хуьлийла иза ламазций я иштта кхидӀа. Амма АллахӀан гергахь уьш, церан дегнашкахь дерг иза эхарт дийнахь хир ду. Иштта Фудайлас боху, Суфьян ас-Саврис олуш хезира шена аьлла. Хьажалахь, кхунна чӀогӀа дика ладогӀалахь. Фудайлас хьадуьйцу, Суфьян ас-Саврис шен олуш шена хезира аьлла. Ӏабдуллах ибн Ахьмади жайни чохь ас-Сунна хьадалош догӀу хӀара. Дика ладогӀа. Суфьян ас-Саврис боху: من صلى إلى هذه القبلة, мила валахь ламаз деш хӀокху къиблехьа а вирзина, فهو عندنا مؤمن, иза вай бусалба лорур ву, والناس عندنا مؤمنون, нах вайн гергахь ийман диллина бу, بالإقرار, цара тешалла дарца, шахӀадат далош, والمواريث والمناكحة والحدود والذبائح والنسك. Аьлчи, зударий балабар, церан цхьаъ велча, церан ризкъ декъар, тӀаккха урс хьакхар, церан хӀума юур ю вай, цо ша шахӀадат далийна, юханехьа ша вай ламаз и деш валахь. ولهم ذنوب خطايا, церан къинош хила там бу, гӀалаташ хила там бу. الله حسيبهم, амма эхарт дийнахь Дала хьесап дийр ду царна. إن شاء الله عذبهم وإن شاء غفر لهم. ولا ندري ما هم عند الله عز وجل. АллахӀан гергахь царна хӀун ду ца хаьа. Хьажал, хӀокху меттехь Суфьян ас-Саврис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏабдуллахи жайни чохь хьа схьадалош имам Ахьмади, ас-Сунна аьлла долу, нагахь санна и стаг ламаз деш валахь, къиблехьа вирзина валахь, и стаг бусалба хилар, цуьнан хьукум дӀалуш хилар гойтуш ду вайна. Гойтуш ду вайна, жайни чохь коьртаниг, цуьнгара вайна ширкал, керстанал ца гича. Аьлчи ламаз дар иза من شعائر الإسلام ду, ламаз деш хилар стаг иза бусалба хилар белгало ю, вайна цуьнгара ширкал, керстанал галлаца, олуш долу дашаца я еш йолчу Ӏамалца. Иштта боху Суфьяну Саврис кхечанхьа, تعظيم قدر الصلاة аьлла долчу жайни чуьра хьадалош: الناس مسلمون مؤمنون في أحكامهم ومواريثهم والصلاة عليهم والصلاة خلفهم. Хьажал, والصلاة عليهم والصلاة خلفهم боху. لا يحاسب الأحياء ولا يقضى على الأموات. Муха боху цо? Нах вайн гергахь бусалба бу, иман диллина лоруш бу. Шайн ахкамашкахь, шайн варасаллехьа. Ламаз, цаьрца ламаз до, царна тӀехь хӀоьттина ламаз до боху. Аьлча, и стага ша бусалба ву бахахь, цуьнан иша хьайна тӀехьа а хӀоттуьйту, хьо цунна тӀехьа а хӀутту боху. И хьайна тӀехьа а хӀоттуьйту, хьо цунна тӀехьа а хӀутту, хьайна цуьнгара ширкал, керстанал галлалц. Иштта Суфьяну Саврига и хьадала, цуьнгара и хьадала жайни чохь. Иштта Абу Ӏубайдул Къасим ибн Салламигара хьадала до. ولهذا كان يأخذ سفيان ومن وافقه الاستثناء فيه، يعني في الإيمان، وإنما كراهتهم عندنا أن يبتوا الشهادة بالإيمان مخافة ما أعلمتكم في الباب الأول من التزكية. Иштта хьадала до Абу ЗурӀас ва Абу Хьатимс ар-Разиянс: والناس مؤمنون في أحكامهم ومواريثهم، ولا ندري ما هم عند الله عز وجل. Хьажа, тӀе хьажийна хӀокху меттехь хьукам дӀалуш хилар билгал долу вайн. Нагахь санна и стага ша бусалба ву бахахь, вай и бусалба лоруш хилар билгал долу вайна, вайн цуьнгара ширкал, керстанал билгал даллалц юха а олу вай. Иштта Абу Мухьаммад ал-Барбахарис хьадала до шен жайни чохь Шархьу Сунна аьлла долу. واعلم أن الدنيا دار إيمان وإسلام боху цо. Хаийла хьуна дуьне иза иманан, исламан керт юй. فأمة محمد صلى الله عليه وسلم فيها مؤمنون مسلمون في أحكامهم ومواريثهم وذبائحهم والصلاة عليهم. ХӀокху меттехь гойту цо, и стага ша бусалба ву бахахь, иза бусалба лору, муъмин лору, тӀаккха царна доӀа ламаз до уьш берча. Бусалба стаганна бен дойла доӀа ламаз. ТӀаккха цунна тӀехь хӀоьттина, цунна хьалха ваьлла ламаз до, и стегегара хьайн ширкал, керстанал галлалц. Цундела вайн юха билгал долу ламаз деш волу стаг, иза бусалба лоруш хилар, Ӏеламчу наха вай хьалха дӀабахана болчу цуьнгара ширкал, керстанал гуржа даллалц. Иштта боху Барбахарис юха а шен жайни чохь Шархьу Сунна аьлла долу. ولا نخرج أحدا من أهل القبلة من الإسلام حتى يرد آية من كتاب الله أو يرد شيئا من آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم أو يذبح لغير الله أو يصلي لغير الله، فإذا فعل شيئا من ذلك فقد وجب عليك أن تخرجه من الإسلام، وإذا لم يفعل شيئا من ذلك فهو مؤمن مسلم بالاسم لا بالحقيقة. ТӀаккха муха боху цо? КхидӀа Барбахарис, нагахь санна хьуна и магахь, ду-кх цунна. Хаза нехан санна воккха Ӏелам стаг ву-кх иза. Цо боху имам Ахьмади заманахь, Аллах реза хуьлийла царна. Цо боху, вай цхьаллиг цхьаъ ислам дин чуьра ара ма ца ваккху, къиблехьа вирзина ламаз деш волу. Цо дӀататталц къеггина аят, я хьадис, Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна долу, я цо ширк даллалц доцца аьлча, я цо ламаз даллалц кхечунна Аллахьан ца деш. И нагахь санна цо шеко йоцуша Делаца ширк дина я керстанал дина вайна билгал далахь, тӀаккха вай хьо бусалба вац эр ду боху цо. Амма вайна цуьнгара ширкал, керстанал галлалц вайна и ламаз деш гуш мел ву, вай и бусалба лорур ву боху цо шен жайни чохь Шархьу Сунна. Иштта Абул Фатхь Наср ибн Ибрахим ал-Макъдисис иштта хьадала до жайни чохь. Иштта Ибн Абдул-Барр хьаялайо иджмаъ, цо боху: وقد أجمعوا أن أحكام الدنيا على الظاهر وأن السرائر إلى الله عز وجل. Ат-Тамхид аьлла долчу жайни чохь. Ӏеламнех сацам хилла, дуьненан хьукум тӀехула хьажийна луш ду. Дуьненан хьукум тӀехула хьажийна луш ду. Аьлча нагахь санна цо бусалба ву аьлла Ӏамал гойтуш елахь, и бусалба ву аьлла цуьнан хьукум дӀало, юханехь нагахь санна дин чуьра ара воккхуш долу цо цхьа хӀума дешкахь, тӀаккха дин хьо бусалба вац аьлла хьукум дӀало. Иштта Ал-Истизкар аьлла долчу жайни чохь юха а билгал долу вайна, цо цара боху цигахь: وأجمعوا أن أحكام الدنيا على الظاهر وإلى الله عز وجل السرائر аьлла. Ӏеламнех сацам хилла, иджмаъ ю, дуьнен чохь хьукум стаганна дӀалуш хилар тӀехула хьуна гуш долчун тӀе тевжина. Аьлча хьуна бусалба ву аьлла гуш далахь, бусалба ву аьлла хьукум дӀало ахь, цо дин чуьра ара волуш цхьа муьлхха къа деш далахь, тӀаккха керста ву аьлла хьукум дӀало ахь. Масала, ламаз деш хьуна гуш ву, и стаг бусалба ву эр ду ахь, амма Дела воцчун кхойкхуш, доьхуш, тӀетовжуш я керстанан балхахоне хьуна гуш валахь, тӀаккха хьо керста ву эр ду ахь. ТӀаккха имам ШафиӀис бо, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «فمن حكم على الناس بخلاف ما ظهر عليهم استدلالا على أن ما أظهروا يحتمل غير ما أظهروا بدلالة منهم أو غير دلالة لم يسلم عندي من خلاف التنزيل والسنة». Хьажал мел чӀогӀа ду хӀара. ХӀара хьаба, хӀара имам ШафиӀис боху шен жайни чохь Ал-Ум аьлла долу. Шен жайни чохь Ал-Ум аьлла долу. Имам ШафиӀис боху, мила валахь цхьаъ цхьанна хьукум деш валахь, шена гуш долчун дуьхьал долуша, кхечу кепара шена хетар аьлла кхин цхьа хӀума. Масала, стаг ламаз деш гуш ву цунна, амма цо делахь кест хила там бу иза, ширк деш хила там бу иза, керстанал деш хила там бу иза олий, шена тӀехулахь цуьнгара бусалбаналле бен гуш доцушехьа, амма хила там бу аьлла шена хетарчун тӀе а тевжина, цо бусалбал хьукум ца луш, кхин хьукум лой цунна боху. Иза шена гергахьа цӀена вац, дуьхьал ваьлла а ву иза Делера доьссина долчунна а, суннатанна а боху цо. Цу кепара хӀун билгалдолу вайна аьлча, имам ШафиӀис, рахьимахуллаху, хьукум луш хилара тӀехула. Стагана тӀе а хьаьжжина, бусалба ву аьлла, цо ша гойтуш делахь, бусалба ву аьлла, хьукум дӀало цо цунна, шена юханехьа галлалца иза дин чуьра ара волуш къа деш. Дехарца, кхайкхарца, тӀетовжалца, я муьлхха цхьа Ӏамалца, я ша олуш долчу дешнашца, масала, динах кхаьрдаш, валӀиязу биллахӀ. Иштта юха а боху имам ШафиӀис, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أحكام الله عز وجل ورسوله صلى الله عليه وسلم تدل على ما وصفت من أنه لا يجوز للحاكم أن يحكم بالظن. АллахӀан ахкамаша, субхьанаху ва таӀала, иштта Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахкамаша аьлчи, цо хьадиънарг, цо гойту вайна боху цо. Ша хӀинццехь билгалдаьккхинарг иза мегаш ца хилара хьаькаманна, аьлчи, масала, къедина я паччахьанна, хьукум дан цхьанна тӀехь шена хетарехь. Вай кхул хьалха дийцира, имам ШафиӀис аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «فمن حكم على الناس بخلاف ما ظهر عليه استدلالا على أن ما أظهروا يحتمل غير ما أظهروا بدلالة منهم أو غير دلالة لم يسلم عندي من خلاف التنزيل والسنة», аьлла. Аьлчи, шена хетар аьлла, шена гуш долчуьнца хьукум ца деш, шена хетар аьлла до, хетар долчуьнца хьукум деш верг, иза Къуръанций, суннатций вогӀуш ца хилар, цунна дуьхьал хилар аьлла билгалдаьккхина аьлла долу и дешнаш ду имам ШафиӀис хӀокху меттехь дуьйцуш дерг. Цундела боху цо, шена гуш дерг дӀа а теттина, шена хеташ долчуьнца хьукум деш верг и мегаш ца хилар боху цо. وإن كانت له عليه دلائل قريبة. Цуьнан цхьа бух балахь а герга. Масала, бух хӀун хила йиш йолуш бу? ХӀокху меттехь, масала, дуккха нах керст бу аьлла. ХӀокхахь дуккха нах керст бу, цундела ахь ламаз деш далахь а, амма ас хьо бусалба лорур вац, хӀунда аьлча ламаз деш, амма дуккха а нах бу Делаца накъост веш, алар цо. Иза цуьнан бух бу иза, масала. Цуьнан шеко ю цуьнан хӀара стаг бусалба вуй те, вац те, хӀунда аьлча до дуккха болу Делаца накъост веш болу нах санна ламаз деш, уьш санна-м вац те хьо аьлла. Амма хьуна хӀара стаг гуш вуй ламаз деш волу, ахь цунна тӀехь хьукум дийр ду хьайна гуш долчуьнца. Амма хьайна цуьнгара ширк даьллехь, керстанал гуш даьллехь, тӀаккха шеко яц, хьо керст ву эр ду ахь, цо ламаз деш далахь. أو إقرار منه بالأمر البين. وكما حكم الله أن ما أظهر له فحكمه. Аьлчи, АллахӀ Дала тӀехьажийна вайна хьукум деш гайтарх терра. وكذلك حكم أن ما أظهر فعليه حكمه، لأن أباح الدم بالكفر، وإن كان قولا فلا يجوز في شيء من الأحكام بين العباد أن يحكم به إلا بالظاهر لا بالدلائل. Аьлчи, хьуна гуш долу хӀума дуй, цуьнций хьукум де боху ШафиӀис юха а тӀаккха. Цундела хӀокхуьнан шархьехь боху: فكأن الإمام الشافعي رحمه الله يخاطب خوارج العصر بهذا النص، فبين رحمه الله أن أحكام الدنيا تجري على الظاهر ما لم تقم بينة شرعية على خلاف ذلك، خلافا للمارقة في استدلالاتهم الباطلة المخالفة للشريعة. Аьлчи, цу кепара ШафиӀис билгалдоккху вайна хьукум деш хилар стаганна тӀехь тӀехула хьажийна. Ламаз деш хилар, и бусалба хилар цуьнан хьукум дӀало, амма цо ширк деш гича, хьо тӀаккха мушрик ву аьлла хьукум дӀало. И ду-кх цигахь вай дуьйцуш дерг. Цундела кхидӀа боху хӀокхо: فاستدلوا على عدم اعتبار الشعائر الظاهرة في حكم على الناس بالإسلام بأنها شعائر مشتركة بين المسلمين والمشركين، ولذلك اشترطوا قدرا زائدا على ما جاء في نصوص الكتاب والسنة، وهو التصريح بتكفير أعيان أو طوائف معينة. Аьлча, да доцуш долу хӀума ду кхидӀа хьадохьу хьадиънарг. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна бусалбий, керстий эбелла белахь, тӀаккха хьукам ца ло бохуш дерг. Бусалбий, керстий эбелла белахь, я ламаз деш, Делаца накъост веш, ламаз деш болу нах хиларх, ша ламаз иза бусалба динах من شعائر الإسلام хиларх дӀадолуш ца хуьлу. Аьлча Делаца накъост веш болу наха а ламаз дарх, ша ламаз иза من شعائر الإسلام, бусалба стага ламаз деш хилар, и ислам динах من شعائر الإسلام хилар ламаз и дӀа ца долу боху. Иштта хьан Ӏеламнах хьабалош бу вайн, нагахь санна хӀорш тоьуш бацахь, тӀаккха вай дан хӀума дац. Цу кепара хӀокху вай дийцина долу хӀуманца вайна билгал долу ламаз иза من شعائر الإسلام хилар, ламаз аьлча, ламаз иза бусалба динах хӀуманах цхьа хӀума хилар, массо а хенахь хилла хилара а. Цу кепара ламаз деш верг и бусалба хилар билгал долу вайна, вай и бусалба ваьлча цуьнан хьукам дӀалуш хилара билгал долу вайна, дӀадала дезаш хилара. Вайна цуьнгара Делаца накъост веш, дин чуьра ара волуш, керстанал хуьлуш, дин чуьра ара волуш муьлхха цхьа хӀума деш галлалц. Нагахь санна ламаз деш хиларх, дин чуьра ара волуш цо къа деш далахь, иза хьо бусалба вац эр ду вай, хӀунда аьлча ахь Делаца накъост вина я дин чуьра ара волуш къа дина. Амма Делаца накъост веш ца го вайна иза, Делаца керстанал деш ца го вайна иза. Амма вайна го иза ламаз деш, я муьлхха бусалба динах долу цхьа хӀума шеца долуш. И стаг вай бусалба лорур ду. Нийса дерг, бакъ дерг иза ду. ХӀуъ дичи, цо шахӀадат далийча, бусалбанал лалар иза вайгахь дац. Нагахь санна дин чуьра ара волуш къа дича, амма цо шахӀадат ма даладо, цо и бусалба бу боху, иза вайгахь дац, шахӀадат даладарх, дин чуьра ара волуш долу къа дича, ширк я керстанал, иза дин чуьра ара волу. Я вайна и вовзалца, вай я и бусалба ца лору, вай цуьнан даг чохь хӀун ду хаалц боху, иза вайца дац. Вай стаганна хьукум тӀохалахь до. ТӀохалахь иза бусалба хилар гайтча, вай хьо бусалба ву олу, масала, ламаз деш гича. Иштта тӀохалахьа иза керста ву аьлла билгалдаьлча, вай и керста ву олу. Масала, цо Дела воцчуьнга кхайкхарца, дехарца, тӀетовзарца, я керстанахьа балха вахарца, я муьлхха дин чуьра ара волуш ду аьлла билгалдаьлла долу цхьа къа деш и гича, вай хьо керста ву олу цуьнга. Аьлча вай хьукум тӀохалахь до. Ламаз иштта иза ду من شعائر الإسلام. Даиман хилла ду, والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.